Así suenan estos artistas sin autotune. Karol G es una de las artistas más importantes del momento en todo el mundo. Esta es su voz a capela. Ya no tiene excusa, hoy salió con su amiga, dice que pa' matar la tusa. Está dura y abusa, se cansó de ser buena, ahora es ella quien los usa. Que porque un hombre le paga un mal, ya no se le ve sentimental. Dice que por otro mal no llora, pero si le pone la canción, le da una depresión tonta. Llorando lo comienza a llamar.